Starbucks-nya. Vaksin tiba di Kota Ambon. Pengawalan ekstra keras. Warga Ambon siap-siap, vaksin su datang.